Mi ta contento cu nos ta dunando contenido na loke ta e maneho di energia pa nos pais. Sigura cu nos ta cana un caminda responsabel, cauteloso, precavido, pero si cu determinacion impulsa e desaroyo. Ya caba na e momentonan aki e firma di acuerdo a tuma lugar. Awoki inmediatamente mucho preguntanan cu mi a cambia haci ta, ok, what's next? E trabounan tin cuminsa di biaha. Obviamente den e ambito aki nan ta bisa mi hopi proyecto asina grandi ta tuma tempo, pero obviamente segun e descubrimentonan exitoso, conclusionnan di e investigacionnan cu ta wordo haci duna resultadonan positivo, obviamente esey ta acelera e trabou. Nos ta speransa y soña p'esey. Nos ta nos kier pa mira e bira un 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 realidad. Y claro, den momento cu cu cada fase, y enanan e director di Compania Arubano di Petroleo por splica, cu cada fase tin reglanan nobo, tin reglamentacionnan, studionan, etcetera, diferente requisitonan cu nos leynan vigente di proteccion di nos medio ambiente, tur cos mester worde cumpli cune y nos tin fe. Mas y esey ta e pas cu nos tin, cu nos ta canando un caminda responsabel pa sigura cu nos ta cumpli cu tur requisito, nos tur ta riba un liña, nos ta mirando un vision di un oportunidad berdadero, no falso, no berdadero, y cu Dios mediante e duna resultado pa bon di nos pais. E desaroyo aki, con lihé nos ta mira su fruto? Si, bon pregunta. Esey ta. Bueno ta bisa Marco, esey ta e e pregunta di oro. E contesta honesto ta, ta depende di con lihé e conclusionnan di e prome estudio. Nan ta cuminsa traha di bia, esey nan informa nos, ya inmediatamente despues e firma aki y 30 dia despues e firma aki, awor aki ya caba Compania Arubano di Petroleo ta awor cuminsa awor a paga. E e loke nan ta yama e administration fee ku nan mester paga kompania Arubano di Petroleo. Obviamente nan lo bai analisa e e data sismiko pa kual nan ta paga p'e i tambe una bes esei analisa si e si nan sinti nesesidat di e data ku nan haya ku nan mester hasi mas estudio, obviamente esei ta ensera. Bole bole subi lamá. Si un dado momento di e konklushonnan ku nan saka di e data aktual sísmiko i ta hopi tin ku ta propiedat di Kompania Aruba di Petroleo, propiedat di Aruba, duna resultado no, nan ta mira loke nan ta ta buska. Anto ora obviamente ta bai bin estudionan medioambiental etcetera promé pa ora si pa promé ku nan bai hasi loke ta e fase ku nan mester drenta dje ku ta e fase di perforashon. Ya einanan nos ta drenta e fasenan ku ta loke nos ta spera lo duna e resultado ku lo genera ya un kambio grandisimo pa Aruba, pa mehora di Aruba.